Dadhora dipluso along kikim medical sub center hem ke patang serakjia phan rat kachuningri. Serlong John Baptist Fellowship Mondoli ke ipon. Bhasa Gaurav Utsav Talonpon. Kardon bini prime time birta long pen lisang pe marvelous rong parpi. Nonarju iktha birta angton pen. Dwarbaguri constituency angkang Dadhora diplusora ratum joy kepen kesu kachelang warsai donangji pura Karbi Anglong Autonomous Council atum mathaponsi medical sub center hem kedamtang surihini ra ingkoi ra kethomanikan kimrang ponlo. Kedamtang surihini ra ingkoi ra kethomanikan pai ni phai troxier ni Dwarbaguri constituency angkang Dadhora diplusora ra pharmanpu panong ponsi medical sub center ahem kimrang ponlo. Bangsohut Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar EM Richard Tokbi lapen MLA Dr. Numal Momin atum ahin pen kikim kerang jia phan long i sitami sompon lo. Bonta non an bangso medical sub center ahem kikim kerang ningkanisi partang lo. Bonta ahem kikim kerang kepatang te rega jog rada tuma bangke Karbi Anglong Autonomous Council aphansi bangso hem so kikim kerang kapatang serak jia phan kachuningri padopo. Lasinon prabjin pen se kelang hemabang nang patang piserak thapusi Dadhora diplusora ratum pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CM Dr. Tuliram Ronghang medical EM Surjo Rongphar lapen local MSC mate EM Richard Tokbi hospital hem kikim pivek MLA Dr. Numal Momin atuma phan kachuningri padopon Kaso hospital Dadhora Mohdargaon puhadei laken ohet pen kali hospital lo seta non chuningri dun pen Richard Tokbi ye make hai la pen Momin Dr. Momin ke hai la tum nang kim lo sita ni tum ke dak foundation career ni pen sita me tum chiklon thom patai pusi Dr. Momin khai ning ji la ke ni tum rong along se dak ani sini dak la hai sita me nang kim lo ning arong pik lo Dadhora di pusora tu sita nona por bang ke kopi ko sona lo a condition lo ne amat non bang ke ningkan sita ke pleng dhupo ke parpo sita non bang ke la sohem bang ke arot angchin icha chata tanong te kabi thuyat jinang nak lu sila sohem bang ke nili chuniri ang tung bang ke number 1 bang ke nili salo Richard Tok be ke hai alang li local MSC alang li phani li chuning riwe la so hospital nang kim pitu pulo la ko Dr. Momin ke hai se alang li bor i lo claim lo la kening thepik lo diplu Dadhora asor he nili chini ke tum ke su chelang dupik mate di sina tun mar julo media to mission alam sina tum la so apot nangkar ju thek apot la pen apa thang pi pu bang ni chi thepik la sila yang pe thang pira mane han Dr. Turamong hang surju medical EM Surong Phar ke hai lai tu Dadhora Mohdargaon hospital la support na patang pieson te di tu Dadhora diplusu arat ke se chelang awar sai ke joy ke jawan pubusi di tu ning chi thepik News report Karbi Anglong live. Hini purkimo angdeng pitroxi angdeng so krip hopen kritro nilabang so kardoma hem thipi langpu lapen lada kardoma son an thakpo pimala ne ingwai tanglo lapen ne phan kaike karchubera dim pangthir tanglo kaike tane laphan langpo lapen raiberpo athepi en pen NKBA executive secretary Reverend Tenson Belong Pastor Lorenson Taro lapen Pastor Bibison Teron pen monduli ki along ingpuponlo Phai kunia jiklo ni phai ke thom hom kuror ni ada por phai sirke ba por pen Karbi Anglong diphorong spiadung het Serlong John Baptist Fellowship along mondili ke amai Hidisajer Baptist Church Pastor Lorenson Taro mai chepahem phuponsi monduli ke amai japonlo Lason si Serlong John Baptist Fellowship atum pen ningkan ke thoma prang pen kachisi kachidanga teng pen tiripia monduli mate Hidisajer Baptist Church pen recommendation letter mate kachikroya lo pen Pastor Lorenson Taro Chetong dun si Serlong John Baptist Church amanduli eponlo
Monduli ke emate kardoma maya hut monduli aphu ke Jisu Kristo henlo Ephesus angdeng PEC angdeng so inkoi rahini athepi en pen nihang Karbi Baptist Association Executive Secretary Reverend Tenson B pensi birta kemi mate arna malam thanpon lo Bangso Mailong Nilip Constituency MAC Pavitra Rongpi NKBA Maipu Dr. Solomon Rongpi Reverend Unique Terang MS NKBA Anparta Nihang Karbi Baptist Association ke jatum lapen monduli long manpeng ke dua tumpen danglok Jisu Kristo phan ki kroya rada tum chetong dunsi Serlong John Baptist Church monduli ki amaya long chetong dunsi RD pidun Lapenan Parta CEB Secretary Reverend Abraham Taropen ahirjume ke hang akardom pen Serlong John Baptist Church monduli ki amay mesen pen pimanpon Dipupen Govintiso, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong District Administration Pen Patirpi Ponsi Karbi Lameda Mayatum Cherap Chetodunsi Langkung Habe Sarsing Teron Memorial Holalong Bhasha Gaurav Utsav Talon Pon. Phaikuni ni phaike thomarni Dipu Sarsing Teron Langkung Habe Auditorium Holalong Bhasha Gaurav Utsav Mesen Pen Talon Pon. Mailong Karbi Anglong Autonomous Council Billy Mohan Khaglari, MAC Tilotama Hasnu, DC Nerola Phangchupi, KCS Maipu Chandra Singh Pro, KLE Maipu Kam Singh Hansi, Padma Shri Bhuneswar Ingti Penchenglong, Ongdung, Kethe Ketingatun Chetongdo. Mailong Banging Koi Lo Ketok Abang Pubang Pet Tumaphan Kachu Padopon. Solangdo Chabang Aparta, Sobang Borsing Long Parapanta, Nong E Pajirpon. Karbi Anglong Penchenglong, they are some adang antar near Bangkok, Hakka, Gaurav Utsav. This is a kind of festival for the people of Assam and especially for the people of Karbi Anglong. Athema Ladake Pinike, Hakka, Lutang, Ladake Assamese, Ohomia de Kalilo, Bengali de Kalilo, Boro de Kalilo, Tiba de Kalilo, Katok, Kabe, Karbi Anglong, Ana Jati, Karbi Penchenglong, La Pembele, Janajati. Gosti ke do anatum tentapili lake litum mane isi festival asong ani ngarong chipiar ni athema isi a language isi a language alam jong se litum jong se dobodi ande ankele dunji pulutang te litum cepaduk nangji ka kom ne istame suri sipen surihini an litum tok nangji Lun pustame, tomo pustame, litumba, poetry pustame tok nanti tok an la si cepaduk pen an se litum anang de lidunji la se Assamese abhakata Assamese language la kini la an alang litum pen prang ke tok ke langatum cepaduk pen lam kurusar po lamet litum cepa duga joini si punya Assamese language phanta security kilo News Report Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni ni Phai Kethom Arni Daithor Indoor Stadium along Tenson Teron Lapen Highwelson Teron Atum Chepaterpi Ponsi Badminton Tournament Kapatu Kepadupo Bangso Badminton Tournament Kepatu Gibi Pon along Aluhiaman Pen Daithor Police Station OC Pratap Senar Kachetongdun along Keongdun Ketheding Atum Chetongdun Non-uwi kimia tuma phan Kepatu Anat Aning Keparung Pona Bangke Akenang Sot Ate non malama Sumaratum Kichothap Kijuntap Aphai Dupi Pasilahaya tuma phan Kepatu Anat Pensi Than Ponang Popusi Badminton Tournament Kepatu Kibi Ponahut Daithor Police Station OC Pratap Senar Pen Ningji Pon Tenson Teron Lapen Highwelson Teron Atum Badminton Tournament Kepatu Kibi Pon Ke Mesen Lopusi Kaningje Padupon Badminton Tournament ke patu pon along ke chengsian nong e ka chapalong pon la ke harlong bi teron lapen adun thuan nong e ka chapalong pon jinong be atumsi chodeng dun lo Lapuson Daithor Indoor Stadium along Badminton ke patu adim Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tong bi pen ke wan thega pot rat pen ka churo pajir pon News Report Karbi Anglong Live
Lokso Tokbi Youth Club ahin pen pater piponsi chitia chikloni phai ECR ni pen ke chengsi Karlitang Surjo Ingti Memorial T10 Cricket Tournament Championship Lokso Tokbi pathua klamalong paman ponsi pini mate phaikuni ni phai player ni an angdung kiti paman pon Karlitang Surjo Ingti lake buthunga ji ahi thia dung ke do Lokso Tokbi arong amikar Barnish Ingti la pen Jayanti Timupi asopo adakram iglo alang li pier thege doti ka pora hot alang li ke pathua nat aning ke hang pik abang phula pen alang li loga charli ang deng stami dokmuka thongno be college pensi BA ang deng chipa unpam bon sitami alang li kopai ke lang no ka chitong loga jok ke dam tang aning kan suri hini ra ingko ra hini jang mia chitlo kre hini ni bangso pier the pen che upon alang li ka pathua nat aning ke dok abang phu binong phu hokpon si alang li men panong ponsi cricket T10 tournament championship Karbi Anglong Autonomous Council yem Britishing Hilapen Denarong Municipal Board Chairman Prodip Ingtiatum Amina Jungjung Akhia Datpen Piponsi Bangso Kapatro Paman Ponsi Angdung Kitian Nang Manpon Bangso Angdung Kiti Kibipon along Havar Kihat Club Pen Halodhi Ati TR11 Nang Bong Chepo Ponsi TR11 Club Atum Kehayanong E Chepolong Ponsi Tangka Suri Krep Holapen Trophy Dengpon Bangso Angdung Kiti ke paman pon along Karbi Anglong Autonomous Council em Britishing Hilapen Sangpi Rita Teron Pi Lapen Denarong Municipal Board Chairman Prodip Ingti Lapen Rongasar Babu Tokbi Prodip Tokbi and Parta Baburam Tisotung Chetong Dunsi Ing Samjin Pen Pachunpo Ladak Lokso Tokbi arong Kuchim Club along itu kapathua ning ke hangpik labuso amen surjo ingti puse alang libang Aphansita me kaikita cheting ni nang ne lapen ilitum kaikita ilituma team along je amen and well hegdi aphan nilitum Karlitang Surjo Ingti amen pensi T10 cricket tournament bang nilitum dak pathu poniglo ke damtang September 1 tarik mate 1 ni pen nilitum September 1 ni pen pathu ponsi chengpon pen piniana bangke angdung kiti kapusawani nang lelo Bangso angdung kiti long stame keceng pen non an angdung kiti an stame mesen pen pathu pon long lo News Report Karbi Anglong Live Sonsi Phaikuni ni phai ke thomarni Uttar Borbil Binapani Sports Club hin pen patirpi ponsi ke damtang chiti ni phai inkoira phor ni pen pangcheng ponsi knockout football tournament championship surihini ra inkoira pli Aparman, Phaikuni ni phai ke thom arnian angdung kiti pathu pon tanglo. Bangso angdung kiti ke pathu pon team lake KGRFC lapen NDFBFC ang pongsi je phopon lo. Hini atim atumta ke thek kaching bar che da jog goal pumni che thapon lo. Aphitu ke rem ke hai kapatini ponji aphan pura tie breaker tour ponang kok. Bangso long KGRFC atum kopai ke themuna ga jog tie breaker long goal ipumpen NDFBFC aphan pare ponsi KGRFC atum kecheng sianong e trophy la pen tangka suri grip ho chipalong pon bangso long best player chipalong pon laki buhun bosumatari best goalkeeper Nikhil Bosumatari highest scorer Elvis Timong atum chipalong pon bangso angdung kiti ke pathu pon along aluhiaman peng pen kachetong dun Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Kiling Karbi Anglong Autonomous Council EM Billy Mohan Khaglari Board Chairman Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron Binapani Higher Secondary Lo Thambang atum lapen dunsi potum chetong dunsi alira lon pidun pen ing samjin pensi knockout football tournament championship angdung kiti pachunpo আজি চতুৰ্থ বৰ্ষত এই খেলখন বৰ ধুনীয়াকে বিনাপানী ক্লাবৰ সকলো সদস্যৰ এক্টিভ পাৰ্টিচিপেশ্যনত বৰ ধুনীয়াকে আমাৰ ইএম মহোদয় দুজন ক্ৰমে কাংগুৰা কিলিং আৰু বিলিমোহন খাটকাৰী দেৱ তেখেতসকল উপস্থিত আছিলে আৰু আজিৰ খেলত চেম্পিয়নশ্বিপ লাভ কৰিলে কহৈগুৰি কেজিআৰ আৰু ৰানাৰ্ছ আপ হ'ল NDFB-FC গতিকে এই খেলখন আগন্তুক দিনতো যাতে অতি সুন্দৰকৈ নিয়াৰিকৈ সম্পন্ন হয় মই প্ৰমোদ মজুমদাৰ বিনাপানী স্পৰ্ট ক্লাবৰ প্ৰেচিডেণ্ট আজি আমি বিনাপানী স্পৰ্ট ক্লাবে 4 বছৰ খেল সমাপন কৰিলো ফুটবল ফাইনাল মেচটো আজি কেজিআৰ বনাম NDFB-FC আছিলে কেজিআৰ দলটোৱে ফাইনাল ট্ৰফিটো পালে ৰানাৰ্ছ আপ পালে NDFB দলে
সকলো অসমবাসী ৰাইজক তথা ক্ৰিকেট প্ৰেমীসকলক আমাৰ বিনাপানী স্পৰ্ট ক্লাবৰ তৰফৰ পৰা অশেষ ধন্যবাদ থাকিল। তেওঁলোকৰ মৰম চেনেহৰ কাৰণে আজি আমি ইমান ডাঙৰ দীঘল হ'ব পাৰিলো আৰু আশা ৰাখিলো আগত Kabar ke happen Harsing Rongpi, Karbi Anglong live. Tandi pini prime time berta bangke lapan si kang tonik lo domi thak mi kardom.